Merhabalar. Şu an masa arkası botoksundan, diş sıkma botoksundan bahsedeceğiz. Masa arkasımızın görevleri çok fazla. Birinci fonksiyonu diş sıkmak. Bunu temporal bölgesindeki kas kitlesiyle birlikte yapılıyor ve botoksumuz hem temporal bölge hem de masa arkası üzerine yapılıyor. Aşırı diş sıkmaya bağlı diş dizilim bozuklukları ve diş çürüklerine de neden olabiliyor. Gene aşırı masa arkası büyüklüğü yüzümüzü daha oval, daha şişkin gösteriyor ve aynı zamanda temporomandibüler kemikte eklemde hassasiyete neden olup relatif kulak ağrılarına neden olabiliyor.